Республика ертӳҫин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Николай Теветкел паллӑ сӑвӑҫа, сонет ӑстине Чӑваш халӑх поэчӗ хисеплӗ ят пама йышӑннӑ. Николай Теветкел, чӑн хушамачӗ Петровский, Йӗпреҫ районӗнчи Савка ялӗнче ҫуралнӑ сӑвӑҫ, чӑваш поэзийӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче палӑрма тытӑннӑ. 1964 ҫулта кун ҫути курнӑ «Ҫамрӑклӑх сӑввисем» ятлӑ пӗрремӗш кӗнекинех Петӗр Хусанкай, Александр Алга, Стихван Шавли чӑваш халӑх поэчӗсем асӑрхаса аван хак панӑ. Йӗпреҫри литература пӗрлешӗвне ертсе пынӑ Василий Хурамал сӑвӑҫ 59-мӗш ҫултах «Пирӗн Теветкел халӑх поэчӗ пулмалли ҫын» тесе каланӑ теҫҫӗ. Ларӑва пынӑ Ҫемен Элкер те ӑна ун чухнех мухтанӑ-мӗн. Унтанпа ӗнтӗ Теветкелӗн 20-е яхӑн кӗнеки вулакан патне ҫитнӗ. Тахҫан сӑхманлӑ ҫӑпаталлӑ асаттесем ҫӗрӗшлесе пире валли те асӑнмалӑх истори ҫырнӑ пиллесем. Пур халӑх ҫырнӑ пархатарлӑ тӗнче кӗнекинче акул чӑваш ҫыннин суранлӑ, тарлӑ кун-ҫулӗн йӗркисем те пур. Вырӑс поэзине илсессӗн ӗҫченлӗх унра питӗ вӑйлӑ палӑрса тӑрать. Франци поэзийӗнче Рембосем унта тата ытти поэтсене асӑнма пулать. Кӑрлаппан теҫҫӗ вырӑссен. Ҫавӑн пек сас парса хуҫаланакан поэтсене вӑл ӑнланнӑ, пултарусӑр вӗсем. Ҫавӑнпа вӑл вӗсене йышӑнман. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ литературӑн тӗрлӗ жанрӗнче палӑрчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл художник та. Кулленхи пурнӑҫра та ҫивӗч куҫлӑ, вирлӗ те хӗрхенӳсӗр чӗлхеллӗ теветкел сахал мар критика статйи, рецензи ҫырнӑ. Кӗнекисене вуласан Николай Александрович прозӑпа драматургире те, куҫару ӗҫӗнче те маҫтӑррине куратпӑр. Паянхи вулакан ӑна ытларах сонет ӑсти пек пӗлет. Сӑвӑҫ Шекспирӑн мӗнпур 154 сонетне чӑвашла куҫарнӑ. Унӑн поэзири сасси ыттисемпе пӑтраштарайми вӑйлӑ сасӑ. Унӑн лирика геройӗ нихҫан та лӑпланма пӗлмен, яланах малалла талпӑнакан, ӑнтӑлакан, шыраса тӗпчесе пӗлсе халӑха чи ыррине пама васкакан герой. Шупашкарти ӳнер училищинчен, унтан Мускавра Горький ячӗллӗ литература институтӗнчи икӗ ҫуллӑх курсран вӗренсе тухнӑ ҫыравҫӑ тӗнчене сӑнарлӑн курса философла тарӑн пӗтӗмлетӳсем тӑвать. Хура сулӑ повеҫ авторӗ, Киремет сӑвӑлла трагедийӗпе сум илнӗ драматург, Шекспир, Рембо, Гюго, Киплинг хайлавсене тӗнче шайӗнче куҫарнӑ тӑлмачӑ чи малтанах поэт. Пӗчӗккисем валли ҫырнӑ сӑвӑ-калавне илсен тӗпчевҫӗсем вӗсене те уйӑрса хаклаҫҫӗ. Вӑйӑ элеменчӗсене усӑ курать, кулӑшларах сӑвӑсем те ҫырать. Чи кирли, чи ҫав палӑраканни ача-пӑча литературишӗн ӗҫ урлӑ воспитани парасси текеннине тытса пырать вӑл. Пысӑк пултаруллӑ сӑвӑҫа чӑннипех тивӗҫлипе чӑваш халӑх поэчӗ хисеплӗ ят илнӗ ятпа куракансемпе пӗрле саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӗн сӑвӑ ҫырса ӗмӗре ирттертӗм-ха тени пулмасть-и? Тепӗрне пулать, мӗне килчӗ, анчах та пулан та тепӗр ют ҫын куҫӗпе чиперех килчӗ шутлан вара пурӑнма юрать тен. Пурӑнма юрать. Тертленни харам мар. Да. А теприсен вулан та леш ҫав тӗрлӗ ҫӳресе килекенсене ним те ҫук. Мана ҫук унта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.